Hnub no ces los txog tsev lawm, yog Thuj Ywg na. Nyob ntev ntev ua hauj lwm ntev nyob tshaj ntoo ces hnub no txog tsev na. Nyob tau tu siab ntsho, kho siab khuam xwb los tsev, tsis nyob npeej iab tej xwb. Tsis muaj chaw mus ua si qhov twg li ces zog cov nyuj cov twm no ua si xwb os. Tsoom phooj ywg sawv daws na, nej mus tsev zoo li cas lawm xwb? Kuv ces mus tsev ces mus saib nyuj saib twm, txoj kev hauj lwm nyob hauv vaj hauv tsev ces zoo li no xwb. Ntawm no yog peb lub teb chaws na, peb nyob saum Hab Daj Mos Tab Xyeem os. Peb lub zos ces nyob tau kho siab khuav xwb, tsev nyob ib qho nyob rau puag ntshav puag tid na. Leej twg puas tau tuaj peb lub zos dua thiab, yog tuaj lawm ces ho sau ntawv rau hauv qab rau kuv thiab na. No peb lub tsev nyob hauv no xwb. No txoj kev no no mus no mus tid mus ces mus ntsam, lawv tias mus ntsam Vim Pab sub no, sub yam no. Txoj kev los txog tsev ces tsuas yog hauj lwm li no xwb na, saib nyuj saib twm. Tsis ua dab tsi, saib nyuj saib twm li no xwb, saib nyuj saib twm tas los ces mus tsev. Tas ces tsuas mus saib nyuj saib twm xwb, tsis muaj chaw mus ua si li. Pw tas mus noj tas mus saib nyuj, noj tas mus saib nyuj xwb na. Nej lub teb chaws puas zoo nyob li peb lub thiab os? Peb lub phem phem tab sis mas nyob tau ntsiag to, nyob tau tu siab kawg ho zoo siab kawg thiab. Muaj liaj muaj teb, muaj pob kws noj thiab, muaj nplej noj thiab. Tsoom phooj ywg saib sawv daws, thov zam txim, txawm tias thaij no tsis zoo los thov nej sawv daws zam txim na. Qhuav xyaum thaij video xwb ces thaij tau tsis zoo los thov nej zam txim, nej qhia thaij, nej sau ntawv tau hauv, nej qhia maj mam xyaum thaij seb puas muaj ib hnub thaij tau zoo na. Txawm thaij phem los thov nej pab txhawb nqa thiab os. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus na, mam sawv los sib ntsib nej rau zaj video tom ub na.